Papa dia o dubela setlolo sela ifasa bona fute o bolotse man wa sa o itse ka bona go bolo suya ka ngata mokobelo o tata o la so go sute na mo ha go fane ka nna nga betso banna o itse ba punya se fiba ba se den thefe fela ba sa ba go atamela ba ka sela yo tshwaka mo kwa ba mo tshoma dila ha o ta kwata dia fetama ke tswela bo be motseng ha sunyana go bala ba teng bo tlhutwang bo sa ka ba bobela ba sa di ba ka bobelele mpentsa banna ba khatha ha ba ga bofuka go tlhakwetsa o buseditse ba khalle hanyane ho mma motsatsa go ba ka shata mphana sela ya khotsha ba thankana ba ka go tadi khanene ba ka tswa mona ba sile di eta morao ba be ba le ba le logene ba tshakile bona ba ntse mba palama ba ya wantswe di khabeng kwana ke ba tla le betse ngwane se mohaswa go ga khane ya pitisa le uteng a le ba motseng wa hangwele ha mma kwa di le huleng ke ba tla a jwa tsaka ka tshita motho hangwele go ga ngomella dithupa ya bula thupa la ka di khadile ke le tsileng go kana le pelo hana o hola le ke titile se bo kubedu go ba hola la sa teng hona ga ka wa leka di tla ke thuso ga phoka maoba ke ha le tsikale khawa mo thapa ke le tshedile tsakwa kwatwa ke sema tswa tsebeng a tse ja kutwa pia ngwana mama fasa le be go la ka bona jai go sana so jele ke hole di tswa ke tshudi mane wate una ke ba re mo yang hole una ka bona tsa se ta khaula o dikwe an ka mona bua kweta kwa mo ka sha go ke mo fungwana mama fasa dira ka ha bo tsofole khale kana ke ntse ke go wena mo tshangana weso ha ba wa hema ja phefumulua ha ba mo le nteng kwa tao go betse o tseba ke fadi meile ke tinga ka wena ke na khotso ja khambo mo bo kampote bo una kharile mo bo jalo ka khwale tsa ikhali e ka o kupile matsatsi ha ke na le sotho sedin tsile dia la mabatha ke setse ke apere kwala khubira ke sia di te ka maheta ye me maheteng haka go ba tsa thaba ha ka tshatha di kwala tsara ba tsana ba tswa ke le bala ke sana le runa ra ye me le phaka tsa di mona ka mabomo ke thepile mo tlhabelo mo tshomo tlhomi ka kana mo tswa hangwele a tshetse ba le ke betsang ka ona go tla le tletse banna ha o le teng ngwana monyane ha ke na di khonki tswaka tsabo ka kena ka di khata go potse ka tikwe ya tsamaya go potse kola ya monyama 63C tuta tse kola ya monyama ben se kanjele nya tsa bathong ya khanya phuma mainyangwane kola ya wa busi ka ke mafata go ba diwa tsena mpa pula ya tello go potse tshakgola ya tsaka isa sa yola ka tata phakisa yo mpiane ka re ke mahe ha ona tsala ba yeti ka re ke khasta dini wa tsala ikhamsi go bua ka la ya ke tsagata sala fasta ngumbe mona ka mabomo ka mo ba ke ne di go ka 45 go lo ya hai a go pala mi 50 ka shekulena go lo ya selemo ke tswa kwana ke tswang mo semonate ke hakile mo bo bobing au tsa sa monna o ha ga tswamo monga kola ya maswele bosibu sipikola ya bagui wana tshata di o femmao ya teka di ya o khauja le sa monna o ha ga tswama ja o sa di ja o di monto ba tsana ba se ba di shabeng kwana wa ntse di ba le nna bolo dile le ha le mona ke le mpola ile kokong ke le ha ka swa ha ina taba ke nka ina mera le kokong le ha kwa ke ma plan thola ke tsaba ba e tsubanna ke na le pili ya putsa manya ba yaba ya ya ka le go tui tsuletse ha e ba ke ngwana e tswa mmolaya e ya tsa monna ha sa re se thunya e ka mo gura la tsa kotsi ba tshana ba se ke take le bete dize di bete ba tshana ba metsaneng gore ba kokota ka phala o ba kotsi na o ja sa ba sena le ya bolaya se la iketlo tse madi o supa se fifi